Di hita saluhutna, pomparan ni ompunta Raja Tambatua, ro ma hita tu tonga ni inganan on, masuk be ma hita, asa tauduti acaranta. Periodisasi Punguan Raja Tambatua periode 2026-2029. Amang inang, sahali nai hujouhon hami asa ro ma hita tu tonga ni inganan on, asa tauduti ulaonta. Sian hami kepanitiaan mandok mauliate, huhut marsantabi godang. Dison diparade do marhite tertib acaranta, adong data topik ripe dohot angka na mangihut. Atik adong na humurang sian kepanitiaan, boi ma dipatolhas tu hami, asa boi rampak hita di na pauliulihon, i ma na hombar tu data partisipasi sian ganup keluarganta be. Olo do sipata di angka hahurangan nami adong angka na tertinggal, manang na palobihu, manang na hurang di angka panuraton i, tongtong ma hami mangido maaf, boi ma dipatolhas tu hami kepanitiaan. Boti ma, mandok mauliate godang ma di hita saluhutna. Tauduti ma acaranta. Kepanitiaan, asa hundul ma hamu amang inang di inganan naung diparade. Sude panitia, unang pola pagodanghu na marpungupungu di jolo on, asa pintor tauduti di angka ulaonta. Mauliate ma. Asa hujouhon hami ma di angka kepanitiaan dohot punguan pengurus Raja Tambatua tahun 2023 sahat 2026, asa ro ma tu jolo, songon i ma pengurus na baru 2026-2029, asa rampak ro ma tu jolo on saluhutna. Songon i ma tarlumobi di hamu damang dainang penasihat nami, asa tongtong ma mangarade. Mauliate ma. Di hamu kepanitiaan nami, asa dison hundul sudena, asa rampak hita manguduti. Amanami, inanami, na adong dope di luar masuk be ma, tauduti ma acaranta, andorang so masuk periodisasi, asa parjolo ma pinasahat kata sambutan sian ketua panitia Pesta Bona Taon Raja Tambatua tahun 2026 on, i ma amanta B. Tamba, inang i boru Sitohang, ro ma hamu amang tu jolo laho patupahon, pasahathon hata sambutan, hata mauliate di tongatonga ni parsaoranta. Boti ma mandok mauliate godang. Pinasahat partingkian. Kata sambutan sian ketua panitia Pesta Bona Taon. Molo adong dope angka na di luar, hamuna amanami, inanami, tarlumobi ma natuatua nami, ro ma hamu tu tonga ni inganan on, asa rampak hita di tonga ni inganan on marsaor di bagasan las ni roha, dame dohot holong na sian Tuhan. Boti ma. Horas ma di hita saluhutna. Saya naik dulu, siap. Horas ma di hita saluhutna. Pujipujian mardongan mauliate dipasahat rohanta tu Tuhan pardenggan basa, di siala holongna boi hita marnatampak di pestanta sadari on, pesta partangiangan bona taon Raja Tambatua boru, bere, ibebere na adong di Bandung Raya na humaliang on. Na nihormatan penasehat nami, damang dainang. Mauliate ma di hamu amang damang penasehat nami di haroromuna di pestanta sadari on. Suang songon i na nihormatan amang pandita nami, Pandita Ramos Tambunan, inang i boru Tamba. Mauliate amang di naung pasarohon hata ni Tuhanta tu hami, pomparan ni ompunta Raja Tambatua na adong di Bandung Raya na humaliang on. Anggiat ma amang pandita, saor tu hami saluhutna angka hata naung pinasahatmuna marhite hata ni Tuhanta. Anggiat angka na pinangidomuna i marhite angka pomparan na pinangidomuna tangiang nami antong, sai hatop ma hamuna di tandormuna. Mauliate ma di Tuhan. Suang songon i nang di pengurus pusat nami dohot jajaranna. Mauliate ma di hamuna amang pengurus nami, pengurus pusat dohot jajaranna. Asa tongtong sehat-sehat hamu amang pengurus nami di na manguluhon punguanta Pangkaraning Rondon be. Suang songon i ma nang di hamuna pengurus-pengurus wilayah na adong di Bandung Raya on. Tongtong sisada roha hita, sisada tahi hita di na mangulahon angka na ringkot di punguan ni Raja Tambatua na adong di Bandung on. Suang songon i nang di angka donganku panitia. Mauliate ma di sada ni rohanta di na laho padengganhon pestanta sadari on di halojaonmuna i. Anggiat ma Tuhan na mambaloshon i tu hamu saluhutna angka donganku panitia. Suang songon i ma tutu di na annon, godang nai angka acara demi acara na naeng patupaonta di sadari on. Pos rohangku di hita saluhutna, asa tongtong ma hita marsada di na laho angka na porlu angka sililangon nami annon, tongtong ma hita sada rohanta, unang angka na kaluar, tongtong ma hita di bagasan ingananta be di angka na mangihuthon angka acara na naeng sipatupaon nami di pestanta sadari on. Songon i ma jolo hata na mauliate sian hami panitia bona taon Raja Tambatua boru bere, ibebere na adong di Bandung Raya na humaliang on. Hupasahat hami ma mardongan mauliate. Horas ma. Pinasahat ma tu protokol. Ai martopat do hita, na kerja keras ketua panitianta on, damang i B. Tamba, inang boru Sitohang. Mauliate ma nang di inang pe na selalu mendukung. Mauliate ma. Tapasahat ma partingkian tu hamuna damang dainang ni pinasahat nami, penasehat ni punguanta, dos ma rohamuna, dos tahimuna amang inang. Ro ma hamu tu jolo on na laho pasahathon kata sambutan. Boti ma mardongan mauliate. Wah, Bang. Kakak, siapa itu pasal? Horas ma di hita sasude. Tapuji ma Debata ala boi dope hita sahat tu taon 2026. Las rohanta mandok mauliate tu Amanta Debata, ala songon i ma denggan ni basana mangiring-iring hita sian taon na salpu 2025 sahat tu sadari on 2026, 8 Maret. Punguanta na marlas ni roha, taon pangurus ni punguanta per wilayah, tung mansai mangulahon mauliate situtu hupasahat hami tu hamuna sude, angka damang dainang, boru nami na ringgas, angka na uli, angka na burju roha, angka parholong roha. Mauliate situtu ma hupasahat hami tu hamuna sude. Tarida ma tutu las ni rohanta, hasadaon ni rohanta. Apala di tingki on, boi hita songon angka donganta marga na asing marlas ni roha. Mauliate ma di Debata dohot di hamu sude pangurus nami. Nangkiningan di joloan adong do buku, buku rohani, sada ucapan terima kasih, kenang-kenangan tu hita sude. Molo adong dope na so mandapot, boi dijalo di joloan di penerima tamu. Saudaraku na marlas ni roha, dunia ini sudah semakin sulit. Alai boi dope hita songon on marlas ni roha. Tapasahat ma punguanta, dirinta tu Amanta Debata, asa boi hita menang sampai akhir. I ma tujuanta dohot hasadaon ni rohanta. Mauliate ma di hita sasude. Kata-kata ucapan terima kasih dan sambutan ini akan ditambahkan oleh Bapak Tamba Penasehat. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Marlas ni roha hita ro sian bagasta be manghadiri pesta bona taon Ambatua Boru Bere Bandung na humaliang. Las roha mamereng hita saluhutna. Jadi molo binereng do angka seragamta on, on ndang na menunjukkan ulaon, kan, holan pataridahon sukacita manang las ni rohanta menyambut manang malaksanahon pesta bona taonta apala di tingki on. Jadi mauliate hudok hami songon sian penasehat tu hita saluhutna. Songon i ma nang di amang pandita Tambunan ate. Mauliate ma amang. Di hata ni Tuhanta naung dipasahat hamuna tu punguanta. Marbonaran ma hata ni Tuhanta marhite na pinasahatmuna nangkiningan tu keluarga besar Ambatua Boru Bere na adong di Bandung Raya on. Dipasupasu Tuhanta ma amang dohot keluarga ate. Ditambai angka bisuk hapistaran na sian Tuhanta i, asa boi tamba angka kualitas ni pelayananmuna tu angka ari na mangihut. Jala jumpang angka na jinalahan, dapot angka niluluanmuna di amang pandita dohot keluarga ate tu angka ari na mangihut. Otik pe hatanami songon panasehat di punguanta, las ma rohamuna. Songon i ma nang tu amang ketua umum nami. Mauliate ma amang, di kepemimpinanmuna boi hita malaksanahon pesta bona taon apala di tingki on. Taat do hamuna sesuai dohot anggaran dasar naung tasepakati. Anggiat ma marhite pesta bona taonta on boi lam maju, boi lam satu, songon tema subtema ni punguanta on, kasih yang dari Tuhan selalu menyertai kita semua ini. Jala boi hita solid, tarida angka kebersamaanta tu angka ari na mangihut. Jadi mauliate ma amang ketua nami, songon i ma nang keluarga, Tuhan ma memberkati. Songon i ma nang di ketua panitia, ai di do ketua panitia on. Ai dia do ketua panitia on? Na molo ketua panitia ndang boi jo laho. Bereng jo aha di jojonna. Jadi mauliate ma di panitia be. Molo tung pe secara khusus tu ketua panitia, nang sude ma hamu panitia na hupatoeang. Dia ma ketua panitia, mauliate ma da. Tahilala do angka halojaonmuna. Tahilala do angka dinamika ni angka ketua dohot angka anggotana. Sude ma tahe angka pengurus-pengurus wilayah na mangulahon angka kepanitiaanna. Sude dilehon hamuna do, dilehon hamu angka gogomuna, dilehon hamu angka waktu, dilehon angka materi. Molo tung adong pe dilehon hamu angka keluarga, dinamika do, adong do misalna di bagas roha, kan adong do i. Alai dilehon hamu kepanitiaan ini bukan untuk diri sendiri. Pola marhite pesta ulang tahun tarida sada ni rohanta. Jadi sahali nari amang ketua panitia, songon i keluarga, sude ma tahe, pasahat hami songon tahe sian Tuhanta, mauliate ma di hamuna, Tuhan ma memberkati angka keluarga, songon i nang angka ianakhon, tamba angka pendekatan, tamba angka silasiloma, marhite angka ianakhon dohot angka keluarga, tu angka na di rumah ini. Jadi ma angka songon i di panitia, Tuhan ma memberkati. Jala tu hita saluhutna. Tapargunahon ma pesta bona taonta on sebagai media sukacita di hita apala di tingki on. Tatinggalhon ma jo molo tung adong angka beban di pikiranta, nangkiningan ro tu son misalna, kita hilangkan dulu lah. Bersukacita ma di hita di ulaonta on, dari kita, untuk kita, dan oleh kita. Asa adong manfaatna, mulak hita annon marlas ni roha hita saluhutna. Jadi songon i ma na boi hupasahat hami, songon hata panimpuli, songon hata situatua na mandokkon, tampulak ni Sibaganding ma di dolok ni Pangiring. Horas ma hita na marhahamaranggi, Raja Tambatua, songon i nang boruna, molo olo hita marsipaloaloan dohot marsiparingiringan. Songon i ma hata sian penasehat, Tuhan ma memberkati. Pinasahat ma sian tu protokol. Mauliate ma di hamuna damang dainang, natuatua nami, penasehat ni punguanta. Sai dipasupasu Tuhan ma hamu tongtong, asa tu ari na mangihut on godang dope na laho pasahatonmuna angka panuturion, tirotirohon ma hami, angka hami anakkonmuna naposo dope di tonga ni punguanta. Boti ma, mardongan mauliate. Pinasahat ma muse partingkian tu hamuna pamoruon nami, amangboru nami, lae nami, hamu ma na mardos ni tahi, jala sisada pangkataion ma hamu partingkian on. Hupasahat hami ma tu hamu amangboru nami, Ama Nopi Pasaribu, namboru nami boru Tamba, hamu ma na mewakili hata sambutan sian boru, bere, ibebere, Raja Tambatua na adong di Bandung on. Pinasahat partingkian mardongan mauliate. Shalom. Horas ma di hita saluhutna, pomparan ni Ompu Tambatua, boru, bere, ibebere se-Bandung Raya. Di bagasan tingki na uli na denggan on tutu, dilehon Tuhanta do di hita partingkian, boi hita marpungu di bagasan las ni roha, laho mamuji dohot pasangaphon Tuhanta marhitehite i ma nangkin hita marbona taon. Jadi na parjolo na hudokkon, mungkin Ala tibu do iba dohot di punguan ni marga Tamba se-Bandung Raya na uju i pinaihutihut. Lobi sian 40 taon ma hita adong parpunguan on. Jadi molo di tingki mungkin kepengurusan pe hurang do cukupna anggo anggota ni punguan i. Alai tong do sada songon pandok ni pandita nangkin, ala adong holong cinta kasih di hita. Jadi mauliate ma pantuan na pasahat hami tu hamu hulahula nami, raja i Raja Tamba. Hamu do amang na naeng sipaihuthon nami di bagasan punguan on. Ala marhite holong i do. Alana mungkin dung lobi 40 taon parpunguanta, tung mansai torop punguan marga Tamba, boru, bere, ibebere se-Bandung Raya. Pola do nunga dibagi marsektor. Anggo sian awal se-Bandung Raya sada wilayah, sada inganan do hita. Jala di tingki mungkin songon na nidok ni pandita, penuh perjuangan do. Sian utara tu selatan, sian barat tu timur, alai boi do tong marpungu ala las ni roha. Jala adong cinta kasih di hita. Jadi mauliate ma di Tuhanta, di bagasan partingkian on tutu nunga lobi sian 40 taon hita dung marpungu di punguan Tamba, Tamba Tua, boru, bere, ibebere se-Bandung Raya. Jadi mansai las ma roha, anggiat ma tu joloan on pe tong ma sada rohanta. Molo pe tung adong angka na marlobi hurang, unang masisaritaan, asa tongtong punguanta on tong boi punguan sipaihutihuton sahat tu saleleng-lelengna. Jadi molo tung songon i pe hata na boi tarpasahat ahu di bagasan tingki on, mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma nang di Tuhanta di bagasan partingkian on. Horas ma di hita saluhutna. Boti ma. Mauliate ma di hamu saluhut pamoruon nami na pasahathon hata sambutan, antong bona naeng uli ma di ulaon samongan, sai ro ma di hamu angka na uli. Luju-luju ma nang pansamotan. Amangboru, gogomuna di pesta sadari on, hupaima hami ma annon, angka na uli denggan i ma patupa hamu. Boti ma mardongan mauliate. Tauduti ma muse acaranta. Sahat ma hita tu partingkian masa periodisasi di hamuna amanami, inanami, pengurus ni punguanta periode 2023-2026 dohot pengurus na baru 2026-2029, asa rap ma hamu amang inang ro tu jolo on. Ala so pola do piga na marganti hita sian kepengurusan lama tu kepengurusan baru, rap ro ma tu jolo on laho patupahon hita periodisasi. Pinangido ma tu ketua umum amanta ST Sintua Hatamba, inang boru Purba Ompu Marta, ro ma hamu tu jolo on. Amanta dohot inanta ro ma. Ketua sada, P. Tamba, inang boru Hutauruk, ro ma hamu tu jolo on. Pengurus taon 2023-2026, ro ma hamu tu jolo on. Laos mangihut ma ketua sada na baru, amang i Hatamba, inang boru Situmorang, ro ma hamu tu jolo on. Sekretaris umum amanta M. Tamba, inang i boru Sihombing, ro ma hamu tu jolo on. Sekretaris sada amanta Ama Odelia Tamba boru Situmorang. Ro ma hamu tu jolo on. Bendahara umum amangboru nami E. Siburian dohot iboto nami boru Tamba, laos i do tong bendahara umumta, ro ma hamu tu jolo on. Bendahara sada, bendahara sada na baru, amangboru nami R. Situmorang, iboto nami boru Tamba, ro ma hamu tu jolo on. Seksi adat sian ompunta Raja Sitonggor, amanta Ama Ojak Tamba, inang boru Sinaga, ro ma hamu tu jolo on. Laos marganti ma tu amanta Ama Esra Tamba, Inang boru Sinaga, ro ma hamu tu jolo on. Sian ompunta Raja Lumban Tonga-tonga. Amanta Ama Ringgi Tamba, inang i boru Sagala, laos hot dope seksi adatta tu na baru on, ro ma hamu tu jolo. Sian ompunta Raja Lumban Toruan. Amanta Ompu Mariani Tamba, inang i boru Sihombing, laos i do tong di periode na baru, ro ma hamu tu jolo on. Marjajar ma hombar tu ruhutna. Pengurus wilayah Bandung Timur. Pengurus wilayah Bandung Timur. Ketua, amanta Ama Monika Tamba, inang i boru Silaban, laos i do tong di periode na baru on, ro ma hamu tu jolo. Wakil ketua, amanta Ama Tamariska Tamba, inang i boru Siringoringo, laos marganti ma tu amanta Libertus Tamba, inang i boru Pintubatu, ro ma hamu tu jolo on. Sekretaris, Ama Selvi Tamba boru Simanjuntak, na hian ro ma hamu tu jolo on. Bendahara, amangboru nami Ama Gebi Hutasoit dohot iboto nami boru Tamba, ro ma hamu tu jolo on. Bandung Tengah. Ketua, amanta Ama Agnes Tamba, inang i boru Sibuea, marganti ma tu ketua na baru Ama Odelia Tamba, inang i boru Siringoringo, ro ma hamu tu jolo on. Wakil ketua na baru i ma amanta Ama Arta Tamba, inang i boru Sialoho, ro ma hamu tu jolo on. Sekretaris, amanta Ama Kembar Tamba, inang boru Hutapea, ro ma hamu tu jolo on. Bendahara, amangboru nami Ama Tito Marbun dohot iboto nami boru Tamba, ro ma hamu tu jolo on. Wilayah Bandung Barat. Ketua, amanta Ama Ester Tamba, inang i boru Hutasoit, laos i dope gabe ketua na baru di wilayah, ro ma hamu tu jolo on. Wakil ketua, amanta Ama Rolin Tamba, inang i boru Manalu, laos i do tong di hatiha on, ro ma hamu tu jolo. Sekretaris, amanta Ama Andreas Tamba, inang i boru Sinaga, laos i dope tong, ro ma hamu tu jolo on. Bendahara, amangboru nami R. Situmorang dohot iboto nami boru Tamba, Ama Sipa, marganti ma gabe amangboru nami Ama Selin Habeahan dohot iboto nami boru Tamba, ro ma hamu tu jolo on. Wilayah Bandung Selatan. Ketua, amanta Ama Daniel Tamba, inang i boru Situmorang, laos i dope di hatiha on, ro ma hamu tu jolo on. Wakil ketua, amanta Ama Esra Tamba, inang i boru Sinaga, laos i dope, ro ma hamu tu jolo on. Sekretaris, amanta Ama Pepi Tamba, inang i boru Sitohang, laos i dope tong di periode on, ro ma hamu tu jolo on. Bendahara, namboru nami Ompu Alpino boru Tamba, marganti ma gabe amangboru nami Ama Kanaya Sagala dohot iboto nami boru Tamba, ro ma hamu tu jolo on. Songon i ma naung hujouhon hami nangkining angka goarta be. Ro ma hamu amang inang tu jolo on. Tabereng ma wilayahta be. Mauliate ma. Suang songon i do. Marganti nangkining di kepengurusan umum, di sekretaris sada sian amanta Ama Odelia Tamba, inang i boru Siringoringo, ala nunga gabe ketua wilayah Bandung Tengah, marganti ma gabe sekretaris sada Ama Andro Tamba, inang i boru Sihotang, ro ma hamu tu jolo on, sekretaris sada ni punguanta. Punguanta na bolon i. Boha, amang inang, amanta sian ketua-ketua wilayah, nga boha di angka jajaranta, nunga berada sude dison. Hutangkasi hami, wilayah Bandung Timur, nunga singkop, Bandung Tengah, Nunga singkop Bandung Barat. Nunga singkop Bandung Selatan. Nunga singkop, mauliate ma. Antong di hamu amanami, inanami, amang penasihatnami, hupasahat hami ma tu hamu partingkian on, boti ma mardongan mauliate. Jadi di amang inang penasihat, rap tu jolo ma hita. Jadi di hamuna pengurus lama dohot pengurus baru, marhite on, atas nama punguan na mewakili penasehat, marhite on, hujaha hami ma jolo songon surat keputusan. Asa taewe dulu. Surat keputusan nomor sekian garing 01 PU PRTB Ida Romawi 2026 tentang susunan pengurus Punguan Raja Tambatua Boru Bere Ibebere Bandung Raya periode 2026-2029. Satu, mengingat masa berlaku pengurus Punguan Raja Tambatua Boru Bere Ibebere Bandung Raya periode Maret 2023 sampai dengan Maret 2026. Dua, memperhatikan. A, anggaran dasar Punguan Raja Tambatua Boru Bere Ibebere Bandung Raya, bab 4, pasal 10 dan 11 tentang periodisasi kepengurusan dan mekanisme pemilihan. B, hasil pemilihan pengurus umum pada rapat anggota dan pengurus punguan pada hari Kamis, tanggal 1 Mei 2025. Tiga, memutuskan. A, dengan dikeluarkannya surat keputusan nomor sekian 01 PU PRTTB 3 Romawi 2026, maka kepengurusan umum Punguan Raja Tambatua Boru Bere Ibebere Bandung Raya periode Maret 2023 sampai dengan Maret 2026 dinyatakan berakhir. B, menetapkan nama-nama terlampir sebagai pengurus Punguan Raja Tambatua Boru Bere Ibebere Bandung Raya periode Maret 2026 sampai dengan Maret 2029 dengan susunan pengurus sebagaimana tadi yang sudah dibacakan oleh protokol. C, memberikan mandat penuh kepada nama-nama terlampir untuk menjalankan tugas dan tanggung jawab sebagai pengurus Punguan Raja Tambatua Boru Bere Ibebere Bandung Raya sesuai dengan anggaran dasar anggaran rumah tangga punguan 2026 sampai dengan 2029 tentang tugas dan tanggung jawab pengurus. Empat, surat keputusan ini diberikan kepada masing-masing pengurus untuk dapat dilaksanakan sebagaimana mestinya. Lima, apabila ada hal-hal yang tidak sesuai dengan disampaikan sesuai dengan keperluan. Ditetapkan di Bandung pada hari Minggu, tanggal 8 Maret 2026. Pengurus Umum Punguan Raja Tambatua Boru Bere Ibebere Bandung Raya, yang diwakili oleh penasehat. Penasehat tolu, Insinyur Atamba boru Sembiring. Penasehat dua, Nyonya Pendeta W. S. W. Tamba boru Hutabarat. Penasehat tiga, Doktorandus P. Tamba boru Sihotang. Penasehat empat, Kolonel Purnawirawan Doktorandus P. Tamba, M.M. boru Limbong. Songon i ma pembacaan surat keputusan pengurus baru dan pengurus lama. Mauliate ma di hamu pengurus baru, tarlumobi ma pengurus lama te, pengurus lama ma jo parjolo, na mangulahon angka kegiatan di punguanta na saleleng on. Holan hata mauliate do na boi husahat hami tu hamuna pengurus lama. Anggiat tung pe na so pengurus hamuna, tetap do na gabe parsidohot di punguanta on. Holan pe ketidakaktifan di kepengurusan i do, alai tetap do parsidohot di punguanta on. Alani i di hamu amanami, inanami, mauliate godang ma di hamuna, sehat-sehat ma di hamuna pengurus lama, tamba ma angka las ni roha marhite angka ianakhonta nang marhite angka ulaonta be. Songon i ma na boi husahat hami tu pengurus lama, ala dilanjut nama dohot pelantikan. Marhite on, hupangidohon hami ma tu pengurus lama asa meninggalkan tempat, manang na songon dia pe annon pengaturan ni panitia muse tu hamu pengurus lama nami, hape hutiup ma annon di acara. Songon i ma na boi husahat hami tu pengurus lama. Jadi molo terpilih muse di pengurusan baru, tung pe pengurus lama, tetap dope di jolo. Jadi tung pe manang pengurus lama, tetap dope di jolo, ala sesi berikutna tu pelantikan nama hita. Ya, tapadenggan parjolo, tapadenggan, tapadenggan. Molo boi nian, taparama saotik nai, taparama saotik nai. Ya. Lae Situmorang. Merapat hamu tu tonga-tonga ala bendahara sada umum do hamuna. Usuk hamu merapat. Ya. Samping ni pribadi lagi. Taparrohahon ma ate. Jadi, parapat hamu. Nah, ya, parapat. Asa talanjuthon ate. Sonari sahat ma hita tu prosesi pelantikan. Di hamuna pengurus baru Punguan Raja Tambatua, boru, bere, ibebere, Bandung na humaliang. Sadari on hulantik hami ma hamuna, hot ma hamuna songon pengurus terpilih, hombar tu surat keputusan. Di bagasan goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia. Jala di adopan ni pomparan Raja Tambatua Bandung na humaliang, hulantik ma hamuna gabe pengurus Punguan Raja Tambatua, boru, bere, ibebere, Bandung na humaliang. Tepuk tangan kita, tepuk tangan. Pesan nami, asa denggan ma ulaon hamuna kepengurusan i demi kemajuan ni umpasa tu joloan on. Marhite on pasahat hami ma surat keputusan on secara simbolik kepada ketua umum. Tu angka pengurus na lain boi ma annon dibagihon sekretaris panitia. Ada dua. Jadi, di hamu amang ketua umum, on pasahaton nami ma sebagai simbol di na manjujung punguanta tu angka ari na mangihut. Pos soara nami, marhite on amang, sehat-sehat ma hamuna na manjalanhon punguanta tu angka ari na mangihut. Denggan ma dipimpin amang ate angka kepengurusan-kepengurusan sesuai dohot jajaranna. Tuhan ma memberkati. Jadi di hamu parmusik nami, naeng pasahaton nami ma tunggal panaluan tu ketua umum ni punguan songon simbol kepemimpinan di nasida. Baen hamu ma musik na hombar musik. di hamuna saluhutna na mangulaon angka tugasmuna tu angka ari na mangihut. Jadi adong sada pantun sipasahaton tu hamu. Bege hamu da pomparan i. Topok hamu non ia, songon asing-asing tadi. Caka. Rembulan malam warnanya cerah. Sampan peti kehilangan arah. Pengurus Punguan Raja Batua, jangan menyerah. Laksanakan tugas dengan ikhlas dan penuh gairah. Songon i ma angka sian hami, penasehat, Tuhan memberkati kita seluruhnya. Pinasahat muse tu protokol. Mauliate ma, ala martupa do di pelantikan. Saonari pinasahat ma tu hamuna damang. Marpoto, marpoto. Marpoto. Minimal marpoto. Pinangido, pinang penasehat. Nyonya Lantas Tamba Bungsu Diri. Satu, dua. Satu, dua. Tambah dua. Yes. Tambah dua. Yes. Tambah dua. Yes. Oke. Sudah. Mauliate ma. Ala tauduti ma acaranta, pinasahat ma tu amanta Ompu Mariani na manguluhon ulaonta na mangihut. Boti ma mardongan mauliate. Jadi, alana naeng mambuat ni gondang nama hita, asa taatur ma jo annon barisanta. Mulai sian amang ketua umum sahat tu angka panitia uduranna, sian jabu bona terus sahat tu. Baru dilapis sian angka inanta soripada yang kedua. Baru diuduti do angka boru muse sian lapis patuduhon. Tarsongon i ma annon parjongjongonta di tingki hita na naeng manjalo na naeng mambuat ni gondang. Jabu bona ni punguanta on dison ma. Mulai sian on ma annon angka ketua umum sahat tu uduranna, wilayah, panitia, terus ma sahat. sahat tu ujungna. Jadi mangaliat pe hita annon, ujungna tong do hita sian an, asa tetap ma di siabutan annon amanta pamalonta. Jadi sian on ma hita annon tu pusat. Asa boi hita marsiaturan, sekalian pe na ro jo nangkin nai jo ketua umum. Mauliate ma, ala na ro amang ketua umum. Jadi jongjong ma hita. Sesuai do sian ni roha, pangkataion dohot amang panitia. Ro ma tu jolo angka na mangaturhon amang panitia di hita na naeng mambuat tua ni gondangta. Ro ma amang. Mulai sian on ma parjolo, mulai sian on. Marbaris ma torus tu sana. Hita saluhut. Sian jabu bona on ma mulai angka ketua umum. Nah. Sian on ma mulai angka ketuana. Baru dioloi angka inanta masihpun i. Nah, dung dioloi angka inanta masihpun i, ba mangoloi ma tong angka boru bere sian pudi. Nah, dos ma rohanta. Ndang, mambuat tua ni gondang. Mulai sian ketua umum sahat tu odoranna, amang pengurus nai odoranna, dohot panitia ni gonggong dohot penasehat, sani ma torus marturut tu sana. Nga be, nga tadong ma barisanta. Nang di hamuna amang na laho nami, mangarade hamu amang na di pangkulingan nami, alana na mudanta nama acara. Marganjang ma amang sampulu, sabaris ma, sabaris ma amang, sabaris ina, asa tong hira na, hira bulan, satonga bulan. Nah, tong ma marganjang sian. Abo ni sian, abo ni sian. Sabaris ma amang torus sahat tu jolo. Sabaris ina di pudi torus sahat tu jolo. Padumpang tu amang na marota, di pargosipta. Hita. Unang miring boi, boi, boi. Baru. Nah, tarsongon i ma ra. Satu orang aja. Nah. Mamungka do sian jabu bona, tong do, baenonta hira na dos tonga taon. Alaman taon. Tong do hira na dos tonga baenonta alaman taon. Alai mamungka sian jabu bona. Tarsongon i ma tong. Nah. Jadi, dos ma rohanta te. Nah, di hita pomparan ni ompunta Raja Tambadua, anak dohot boru dohot bere. Alana di saonari na manjumpa hita na naeng mambuat tua ni gondangta. Alai nunga sian dos ni rohanta. Asa ahu songon na mangkatahon hatanta tu amang na marota. Jadi molo nunga adong angka na hurang lobi, marsimalluman ma hita. Jadi songon i ma hata ni ompunta sijolojolo tubu na mandokkon tangan do na boto, ujung na i ma jarijari. Godang angka hata sidohonon nami, jumolo hami marsimpani. Tarlumobi ma di hamuna amang na molo nami, amang parbuat parbosi. Alana ni ro